Деке ми го украде сите мои колеги го кажа претходно. Ја ќе да причам српско-скопско-босански, јер не знам босански, а бошњачки онако, и многу ми лакше да причам македонски, лепше се изражавам, лепше причам, а најлепше пишем македонски. Најбитно што могу да рекнем е што да не сам отишо на тај смер каде сам отишо, отишо би у новинарство. А ми многу мило што не сам, јер ова е ситуација ужасна и сваки пут кога одемо пред веќе и кога рекнемо нашу ситуацију, они едноставно игноришу. Друго сте све рекли и хвала вам што сте дошли.